og blessið Jón. Komdu sæll og blessaður, Karma. Komdu inn fyrir. Þetta er vindurinn minn. Hann Þorlákur. Þvílík gull móðir. Ekki snert hann. Hann er nýkominn á baði og ég vil ekki sýkla fólki á hann. Komdu. Fyrir minn í andurs. Stopp, þú ferð ekki lengra. Ég ætla að fara inn í eldhús og hella á kaffi fyrir okkur tvö og svo kem ég inn í stofu og röpum með þeir saman. Jóna! Viltu nokkuð mjólk út í? Nei, þakka þér. Læsileg. Jæja, Jóna. Ég heyrði í útvarpinu áðan eitthvað kosningarétt kvenna. Veit ekki alveg, varst þú þá til eða? Nei, væni, ég ekki 101 árs. Í dag dagurinn sem konur fá kosningarétt. Merkilegur dagur. Til hamingju, þú ert fyrsta konan sem fara að kjósa. Varstu þá til þegar Ísland var fullvalda ríki? Hvað heldur þú að ég sé gömul væri? Ég veit ekki. Segja langanar mín og langaði. Þau fóru ekki eitthvað illa á þetta kreppinu 1930. Mikið gaman að heyra það. Já. Sama dag og Bretar hernámu Ísland árið 1940. Kannast kannski við þennan. Elvis Presley. Everybody let it rock. Everybody let it rock.
skemmtilegt en ég er meira fyrir bitlana. Fór yfir í fjórar og svo 12 og svo 50 og enduðu í 200. Nei. Bittu, ég man að því. Af hverju ferðu ekki út í? Æ, mílurnar eru bara tvær. Tíminn til koma þú farir. Ég skal fylgja þér út. Vertu blessuð. Sjá síðar, Korma. Já, vertu bless. We'll shake it up, baby, now. Shake it up, baby.